Muy pronto llega Dueños de la Cocina. ¿Te parece que este plato puede convencer a los chefs para que te llamen a la cocina? Una espina gigante tengo acá. Para mí les gustó. Es un atrevido. No encuentro que puede ser dueño de la cocina. Todo lo intentarán, pero solo uno de ellos se convertirá en el dueño de la cocina. Dueños de la Cocina. Muy pronto por Telefe.